Dwi'n mynd I cael go ar wneud bagels lliwgar. Gwyliais i'r sialens ma ar Bake Off a doedd e ddim yn edrych yn rhy hawdd. A swn I ddim really yn galw fy hun yn star baker. Ond pwy a oer, bydd hi'n fun! Right? OK, so, step cynta, gwallt yn ôl. A fel mae Matt a Noel yn deud, ar eich marciau, barod, hobi! Nawr mae'n amser I mesur y cynhwysion. Ac yn ôl recipe Paul Hollywood, dyn ni angen 375 gram o blawd gwyn cryf. Oh yeah. Mae'r scales ddim yn troi ar. Ond, dim ots achos bod y fi cups, sef y measurements Americanaidd neu rhywbeth. A wel, mae bagels yn dod o America anyways, so byddai'n fine. Right? Iawn, so fi'n mynd I trio mesur 1.59 cups o'r blawd cryf yma. So 1, bam, whack hwnna mewn. Bam! Wedyn, fi'n mynd I addo teaspoon o'r yeast cyflym yma. 2 teaspoon o sugar caster yma. Na'n mynd I un ochr. Bada bing, bada bom. Wedyn, dyn ni angen mesur 240 ml o ddŵr. Step nesa yw I rhoi'r dŵr yn y bowlen. Yummy! So nawr dwi just yn troi y mixture ma. Oh, o'n I fod ador dŵr mewn tyma bach, little by little. Edrych yn o! Bagels unrhywun? Dim handshake I fi. Di hwn really ddim yn mynd yn dda. Mae'n edrych fel mae rhywun wedi cymryd sick yn y bowl yma. Diar. Wel, a dweud y gwir, fi'n meddwl bydd rhaid I fi dechrau to. Newyddion da. Mae'r scales di gweithio eto. Yay, batteries newydd. A nawr, dwi ddim mynd I wneud yr un camgymeriad ag o'r blaen, a dwi'n mynd I roi y ddŵr mewn yn araf bach. Fi gorau wneud hwn am 5 munud. Flippin' neck. Duw, mae'n workout eitha dda, chi mo? Joe Wick's got nothing ar y guns ma. Hey! Ta-da! Fi di gorffen y step cyntaf, sef wneud y dough mewn I ffilm. So nawr dwi'n mynd I torri lan y dough ma mewn I 5 slices fel bod fi'n gallu ychwanegu'r lliw. 5-second rule, right? Iawn, let's go! Okay! Nawr dwi'n mynd I ychwanegu'r food colouring. Yeah! So, just mynd I ychwanegu 3 blobyn bach. Oops! Mynd I gweithio'r lliw mewn i'r dough ma. Ooh, mae'n edrych fel sort of tie-dye. Actually, mae'n edrych fel calon. So, yr aim yw fod hwn I gyd yn troi yn coch. Iawn, fi'n meddwl bod hwn yn edrych yn not too bad. Felly, dwi'n mynd I dechrau ar y glas. A nawr, dwi am ddechrau ar yr oren. OK, so nawr fi wedi wneud y lliwiau I gyd. Woo! Oedd hwnna'n gwaith caled. Nawr fi wedi gorau rhoi nhw mewn I polenni. A nawr fi gorau gorchuddio'r polenni ma efo tywel am tua awr. Amser paned meddai Eli. A fel chi'n gallu gweld, nes I benderfynu ditcho'r paned yn hollol a nes I cael bobi efo mam yn lle. Oh yeah, pari tan. A mae'r amser di dod am y big reveal. Woo! Coch a melena, coch a glas. Wedyn dwi'n rolio'r lliwiau'r enfys allan. A dwi'n staco nhw un ar ben y llall. Ac yna, mi ydw i'n chop nhw lan I 6 darnau gwahanol a dechrau plethu nhw fel bagels. Oh yeah! So fi'n mynd I rolio'r rhain rown mewn cylch.
Okay, so y step nesa, y step dwi really ddim yn edrych ymlaen i. Rhaid I fi roi'r dŵr ma sydd wedi cael ei berwi yn y saucepan neu wok, whatever you've got, who cares. Troi ymlaen. Yeah, baby. Teaspoon o bicarbonate soda I fewn i'r dŵr. So mae hwn yn mynd ymlaen am 30 eiliad. Chi'n barod? Fi di roi y bagels mewn i'r ffwrn. Maen nhw'n mynd ymlaen am 180 degrees am 20 minutes. So, banta ni! Helo a chroeso nôl. Mae rhain yn barod nawr. Maen nhw'n edrych tymed bach yn frown. Not bad am y tro cynta. Felly, yr awgrymiad nawr gan Paul Hollywood yw I gadael nhw I cwlo am bach a wedyn amser trio nhw mas. Y foment. Da ni gyd I fod yn aros am. A test drive, baby. Whoa. Okay, chi'n barod? Dwi'n cweith yn siŵr os dwi yn. Mae'n swallow neis. Mae'n actually really dda. Maen nhw'n chewy, nhw'n blasu fel bagel. Ti'n bod be, mae rhain yn bangin. Fi'n really shocked achos fi byth Di wneud fel bara neu ddim byd o blaen, ond oedd o werth o de. Wel, dwi wedi cyrraedd diwedd y sialens. Os oedd Paul Hollywood fan hyn, fi'n meddwl dylswn ni definitely cael handshake. Well done, Ellie. Really good. Stop it. Ydw i'n gweld fy hun yn mynd ar Bake Off? Na. Ar Bake Off, oedden nhw awr a 3 chwarter I wneud y sialens ma. A fi wedi cymryd 6 awr. Os ych chi eisiau cael go adre, rhoi comment ar y fideo ma a deitha fi sut oedd profiadau chi. Diolch am watcho'r fideo ma a gobeithio na I weld chi yn fy sialens nesaf. Hwyl!